So let's say 5 minutes later or 10 minutes later solution region B မှာရှိရဲ့ particle amount ရဲ့ region A မှာရှိရဲ့ particle amount ရဲ့ similar ဖြစ်သွားမှာမယ် okay so the particles diffuse from a region of high concentration to a region of low concentration and eventually all the particles will be evenly spread out ဖြစ်သွားမယ် okay diffuse ဖြစ်သွားပြီးနောက်နည်းနည်းအချိန်ကြာတဲ့အခါမှာ particles တွေအကုန်လုံးက evenly spread out ဖြစ်သွားမယ်အဲ့ဒါကို diffusion လို့ခေါ်တယ် diffusion ကို affect ဖြစ်တဲ့ factors ကအားလုံးစုပေါင်း 4 ခုရှိတယ် molecules တွေသွားရမယ့် distance ကနည်းနေလို့ရှိရင် molecules တွေကမြန်မြန်ဆန်ဆန် diffuse သွားနိုင်တယ်ဒုတိယကြောင့်ဒုတိယ factor ကပါလဲဆို concentration gradient concentration gradient က steep ဖြစ်လို့ရှိရင် the diffusion rate ကမြန်တယ်ဒါပေမဲ့ concentration gradient ကတိတ်ပြီးတော့ steep မဖြစ်ဘူးဆိုရင် diffusion rate ကနှေးမယ်တတိယတစ်ချက်က surface area the surface area ကများလို့ရှိရင် particles တွေကအများကြီးတစ်ပြိုင်တည်း diffuse and လုပ်နိုင်တယ်ဆိုတော့ diffusion rate ကမြင့်မယ် surface area က small ဖြစ်လို့ရှိရင် particles တွေကအများကြီးတစ်ပြိုင်တည်း diffuse လုပ်ဖို့ခက်တယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့နေရာသိမရှိလို့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ diffusion rate ကနေမယ်နောက်ဆုံး factor က temperature increase ဖြစ်ရင် particles တွေက energy ပိုရလာတဲ့အခါမြန်မြန်လုပ်နိုင်မယ်မြန်မြန်လုပ်နိုင်ပြီးတော့မြန်မြန် diffuse ဖြစ်သွားနိုင်တယ် so when the temperature increase the diffusion rate will also increase okay so that's the stuff that you need for the stuff that you need to know for diffusion today we will be looking at osmosis so OS and OSIS osmosis the first thing you guys need to know about the definition of osmosis osmosis is a type of diffusion involving water molecules okay so water molecules they diffuse pollution any process ကိုက osmosis လို့ခေါ်တယ် so cells ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် all the cells plant cell ပဲဖြစ်ဖြစ် animal cell ပဲဖြစ်ဖြစ်သူတို့မှာ cell membrane ပါတယ် okay so cells တိုင်းမှာက cell membrane ပါတယ် the cell membrane ကလုံးဝအလုံးပိတ်မဟုတ်သူ့ထဲမှာအပေါက်လေးပါတယ် there are like little gaps in the cell membrane so the cell membrane actually looks like this all right so the cell membrane မှာရှိတဲ့ အပေါက်လေးတွေကနေတစ်ဆင့် small molecules လေးတွေကအဝင်အထွက်လုပ်လို့ရတယ် okay so the cell membrane has tiny holes the tiny holes တွေထဲကနေ the small molecules တွေကအဝင်အထွက်လုပ်လို့ရတယ် so below molecules တွေလဲဆိုလို့ရှိရင် water molecules တို့water molecules တို့တခါလေးကြာလို့ရှိရင် the simple sugar တို့ပါတော့ simple glucose molecules ပေါ့တသေးလေးဖြစ်တဲ့ molecules တွေကအဝင်အထွက်လုပ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ molecules တွေကကြီးလို့ရှိရင်ဒီ gaps လေးတွေကိုသူတို့က fit မဖြစ်တော့သူတို့ကအဝင်အထွက်လုပ်လို့မရဘူးဘယ်လိုမျိုးတွေလဲဆိုတော့ the big proteins တို့ပါလို့ဆိုလို့ရှိရင် their size ကအရင်ကြီးတော့ဒီ gaps လေးမှာမဆန့် gaps လေးမှာမဆန့်တော့ proteins အကြီးကဒီ cell အထဲကိုအဝင်အထွက်လုပ်လို့မရအောင် okay ပုံမှန်တိုင်းဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့ဒါပေမဲ့အခုက we just need to know about water molecules ဆိုတော့ဒီဟာကိုပဲအရင်ပြီးထားလိုက်မယ်နော်ဒီ water molecules လေးတွေက they are very small ဖြစ်တာမို့လို့ဒီ gaps လေးတွေထဲကနေအဝင်အထွက်လုပ်လို့ရတယ် so water molecules they are small enough to pass through the gaps of the cell membrane. All right. ဒီကတစ်ချက်သိထားဖို့လိုတယ်ဒုတိယတစ်ချက်သိဖို့လိုတာဘာလဲဆိုတော့ solution ကနှစ်မျိုးရှိတယ် okay so ပထမတစ်ချက်သိဖို့လိုတာ osmosis ရဲ့ definition it is a type of diffusion involving water molecules
အဲ့ဒါပြီးပြီးရင်ဒုတိယတစ်ချက်ကပါသိဖို့လိုလဲဆိုတော့ cell membrane မှာဆိုရင်အပေါက်လေးရှိတယ်ဒီအပေါက်အထဲကိုကအဲ့လို simple ဖြစ်ပြီးတော့ small ဖြစ်တဲ့ molecules တွေပဲအဝင်အထွက်လုပ်လို့ရတယ် for example water molecules is very simple it's very small so it can enter in and out of the cell membrane okay so that's the second point the third point you guys need to know got the solution အကြောင်းသိဖို့လိုတယ် solution မှာကနှစ်မျိုးရှိတယ် we have the concentrated solution ရှိသလို dilute solution လည်းရှိတယ် as for the concentrated solution there are very little water molecules and a lot of solute molecules okay concentrated let's say salt solution ပဲထားလိုက်ပါတော့ concentrated salt solution ဘယ်လိုရေးလိုက်လဲ Let's say we have a salt solution. Salt solution မှာနှစ်မျိုးရှိတယ် concentrated salt solution and dilute salt solution. So let's assume that the salt particles လေးကအစိမ်းရောင် particles လေးလို့သဘောထားလိုက်မယ်နော် So concentrated solution ရော dilute solution ရောနှစ်ခုလုံးက300 milliliter ရှိတယ်နှစ်ခုလုံးက volume ချင်းကတော့အတူတူပဲဒါပေမဲ့ concentrated salt solution မှာဆိုလို့ရှိရင် salt particles တွေက water particles တွေထက်ပိုများနေတယ် okay so ဒီအစိမ်းရောင်လေးကို salt particle လို့သဘောထားလိုက်မယ်ဆိုရင် salt particles တွေက water particles တွေထက်ပိုများနေတယ်ဒါပေမဲ့ dilute solution မှာဆိုလို့ရှိရင် water particles တွေက salt particles တွေထက်ပိုများနေတယ် okay so that is the main difference concentrated မှာဆိုလို့ရှိရင် water particles တွေက salt particles တွေထက်ပိုနေတယ် dilute solution မှာဆိုလို့ရှိရင်water particles တွေက salt particles တွေထက်ပိုများတယ် so အရေးကြီးလေးဖြစ်နေလို့ရှိရင် it's a dilute solution ရေများလို့ရှိရင် it's dilute ဒါပေမဲ့ရေနည်းနေလို့ရှိရင် it's a concentrated solution okay so ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် salt particles တွေက more than the water particles ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် water particles တွေက salt particles okay so ဒါလေးကိုတစ်ချက်ကူးမယ်နော် so ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် water particles တွေကပိုများနေတော့ we say that there is higher water potential ရှိတယ်လို့ပြောတယ် okay ရေ particles တွေပိုများနေလို့ရှိရင် we can say higher concentration of water လို့လည်းပြောလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ပို technical ဆန်တာကတော့ higher water potential ဖြစ်တယ် okay so hereဒီထဲမှာဆိုလို့ရှိရင် salt particles တွေက sorry ဒီထဲမှာဆိုရင် water particles တွေကပိုများနေတယ် so we can say there is a higher concentration of water particles လို့လည်းပြောလို့ရတယ် or we can say there is a higher water potential လို့လည်းပြောလို့ရတယ် okay higher water potential လို့လည်းပြောလို့ရတယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ရေတွေကနေပြီးတော့ salt တွေကပိုများတော့ we can say there is a lower concentration of water particles လို့ပြောလို့ရတယ် or we can say there is a lower water potential လို့ပြောလို့ရတယ် okay lower water potential လို့ပြောတယ်You guys ကသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် higher water potential lower water potential သုံးတာပိုကောင်းတယ် concentration လို့ပြောမယ်အစားလေဘာလို့ဆိုဒီက more technical ဆန်တယ် okay so water particles တွေပိုများလို့ရှိရင် we say there is a higher water potential water particles တွေပိုနေရင် we say there is a lower water potential okay ဒါလေးတစ်ချက်ကူမယ်ကူပြီးရင်မှတ်မိမယ်
All right, Elisha, your excuse. Okay, so far Teresa, Celebrity, Ira, Theory, and Nata. The rest of you guys, if you're done, please let me know in the chat, no? Okay, or Binta mentioned, okay, great. So I will wait for maybe 2 more minutes, okay? 10:27, Johnny. I'll move to the next part. All right, so it's 10:27, so let's move to the next part now, huh? So, let's recap it. Osmosis gap, it is the type of diffusion involving water molecules. Water molecules are small enough and simple enough to pass through the small pores, pass through the small holes of the cell membrane. If there are many water molecules in a solution, we say that there is a high water potential. If there are very few water molecules in a solution, we say there is a low water potential. Okay, so now we will look at the process of osmosis. So firstly, I will draw a sample. How would I say this? A sample.
a sample cell. Okay, it's not a real cell, but let's assume this is a sample cell with little barrier in the middle. Okay, so we have the partially permeable membrane here. The partially permeable membrane, there are little holes that allow the small molecules to pass through, but the large molecules, they cannot pass through this partially permeable membrane. Okay, so the best section, we have the solid molecules here, the big solid molecules here. Oh, I should have used a different color. So di ba maga, we have the big solid molecules. Di ba maga, we have some big solid molecules. Di ba maga, we have some water molecules. Di ba maga, we have water molecules. Di ba maga, the left side okay. So Shenlai resolution in the left side this side there is lower water potential. Lower water potential solid molecules water molecules solution there is higher water potential. Water molecules solid molecules we have the partially permeable membrane. Partially permeable membrane the solid molecules the solid molecules okay, the water molecules the water molecules diffuse the right side left side will diffuse the water molecules will move from a region of high water potential to a low water potential through a partially permeable membrane. And this process is known as osmosis. So the water molecules, they will move to the other side. Through the partially permeable membrane, and this process is known as osmosis. Okay, so osmosis is the movement, or more like the diffusion, of water molecules from a region of high water potential to a region of low water potential through the partially permeable membrane. Okay, through the partially permeable membrane. So osmosis here definition may solution in key terms got but the check out diffusion of water molecules. The check out from high water potential to low water potential. The check out through the partially permeable membrane. Okay, so osmosis here definition means the check don't check in order to get a complete answer. All right, so check let me know. And then the two molecules the the other side
သွားတဲ့ဥစ္စာတွေလည်းရှိတယ်ဒါပေမဲ့ generally ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် the net movement က from the right to the left တချို့ molecules တွေက left ကနေ right ကိုသွားတာရှိတယ်ဒါပေမဲ့အများစုက right ကနေ left ကိုသွားတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့ generally ပြောမယ်ဆိုရင် water molecules move from a region of high water potential to a region of low water potential okay ဒါလေးကိုတစ်ချက်ကူမယ်ကူပြီးရင်လက်ပြီးတာOkay, so theory, note, and mission P. You guys are done. Also, Teresa, 4 people, and Oscar. Alright, Eva, and Linta. So guys, I'll give the rest of you 2 more minutes, okay? If you haven't finished copying yet.
Alright, so let's move to the next part now. Let's say you have a beaker, okay? So the beaker ရဲ့အထဲထဲမှာဘာရှိလဲဆိုတော့ you have water. Okay, beaker အထဲထဲမှာ water ရှိရယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင် beaker အထဲမှာ you place a dialysis tubing inside. So beaker အထဲထဲမှာ you place a dialysis tubing. Dialysis tubing ဆိုတာဘာကိုပြောရလဲဆိုတော့ it's a little elastic container အဲ့ဒီအထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်အပေါက်လေးရှိရယ် so cell membrane လို့ပဲသူကဘယ်လိုမျိုး gaps လေးရှိတယ်gaps လေးထဲမှာ simple substances တွေကအဝင်အထွက်လုပ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ the larger substances တွေကအဝင်အထွက်လုပ်လို့မရအောင် so the dialysis tubing it has a similar structure as the cell membrane. Okay, so this thing is called a dialysis tubing. ဒီမှာအပေါက်လေးရှိရယ်အဝင်အထွက် substances small substances တွေအဝင်အထွက်လုပ်လို့ရတယ် so ဒီမှာက we place a dialysis tubing inside a beaker of water. Okay, so dialysis tubing ရဲ့အထဲထဲမှာဘာရှိလဲဆိုတော့ there is sugar solution inside. အထဲထဲမှာဒီ tube အထဲထဲမှာဘာထည့်ထားလဲဆိုတော့ sugar solution ကိုထည့်ထားတာ so let's assume that the yellow particles are the sugar particles. Okay, so the yellow dots are sugar particles. The evolution and the blue dots it's the water particles. So dialysis tubing ထဲမှာက we have sugar solution inside. Sugar solution ဆိုတာရေရယ်စားရယ်ရောထားတာပေါ့ okay, so အထဲထဲမှာရေရယ်စားရယ်တော့ဖြစ်သွားရေရယ်တကြားရယ် so အထဲထဲမှာက we have sugar particles evolution we have some water particles inside. So this is sugar solution. အပြင်မှာက beaker ထဲမှာရေပဲရှိလို့ there will be lots of water particles on the outside. So ဒီမှာက we can see that အပြင်မှာကရေပဲရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်လို့ outside the beaker there is high water potential. Okay, outside the beaker မှာက there is outside I mean in the beaker outside the dialysis tubing there is a high water potential.ဒါပေမဲ့ dialysis tubing အထဲမှာတော့ they will be low water potential. ဘာလို့လဲဆိုတော့ sugar particles တွေပုံများနေလို့ okay, so ဒီမှာက low water potential. Osmosis အရ the water molecules will move from a region of high water potential to a region of low water potential. အဲ့ဒါကြောင့်လို့ဒီအပြင်ဘက်မှာရှိတဲ့ရေ molecules တွေကဒီ dialysis tubing အထဲကိုဝင်မယ် okay, the water molecules they will enter inside by osmosis from a region of high water potential to a region of low water potential. So water molecules, or you can say water particles, water particles will move into the dialysis tubing by osmosis. Water particles တွေကအထဲကိုဝင်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီ dialysis tubing ကပိုကြီးလာမယ်ပိုကြီးလာပြီးတော့သူ့ရဲ့ weight ကလည်း increase ဖြစ်သွားမယ် okay, so ဒီ dialysis tubing ကိုအပြင်ထုတ်လိုက်တဲ့အခါကျလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ mass ကိုတိုင်းလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ရေရအထဲကိုပိုဝင်လာတာမို့လို့ the mass က increase ဖြစ်သွားမယ် okay, so the dialysis tubing အထဲမှာက water enters inside.
As water enters inside the dialysis tubing, it gets bigger and heavier. Okay, so you guys need to water molecules here. They will always move from a region of high water potential to a region of low water potential. Beaker ထဲမှာကရှည်နဲ့ထိထားတယ်။အဲ့ဒီ beaker ထဲမှာ dialysis tubing ကိုထိလိုက်တယ်။ dialysis tubing အထဲမှာက sugar solution တွေရှိတယ်။ sugar solution ထဲမှာက sugar particles တွေအများကြီးနဲ့ sugar particles နည်းနည်းလေးနဲ့ရှိတယ်။ဆိုတော့ရှင်းလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် water potential ရှင်းလိုက်မယ်ဆိုရင်အပြင်ဘက်ကအထဲဘက်ထက်ပိုပြီးတော့ water potential က high ဖြစ်နေတယ်။အဲ့တော့ water molecules တွေက beaker ကနေ dialysis tubing ကိုဝင်မယ်။ဝင်တဲ့အခါဘယ်လို process နဲ့ဝင်လဲဆိုတော့ osmosis ဆိုတဲ့ process နဲ့ဝင်တယ်။ဝင်လိုက်တဲ့အခါမှာ water molecules တွေက dialysis tubing ထဲရောက်သွားတာမို့လို့ dialysis tubing ကပို့ပြီးတော့ဖောင်းလာမယ်ပြီးတော့ပို့ပြီးတော့လေးလာမယ်။ Okay, so ဒါလေးကိုတစ်ချက်ကူးမယ် guys. ကူးပြီးရင်လည်းမယ်
Okay, so far Julia, Theory, Teresa, Sula, Ira, Aura, and Catherine and Cara are done. And not tattoo. So I'll wait for maybe 2 more minutes now for the others to finish up. 10:53 Jalushin, we will look at another example. Okay, so we will look at the next example. No? This time, let's look at the opposite. Beaker tema got sugar solution shear. Okay, Beaker tema got the sugar solution shear. Biwalushin dialysis tubing will be good like that. Dialysis tubing အထဲထဲမှာကဘာရှိလဲဆိုတော့ water ပဲရှိရယ်ဆိုအထဲထဲမှာက water solution အပြင်မှာက sugar solution ဆိုတော့ရေနည်းနည်းနဲ့ sugar molecules များများနဲ့ပေါ့ okay so we have 3 sugar particles. This case မှာဆိုလို့ရှိရင်အပြင်မှာက there is a lower water potential. ဘာလို့လဲဆိုတော့အပြင်မှာက sugar particles တွေကရေ particles တွေထပ်ပို့ပြီးတော့များနေတယ် so there is a lower water potential on the outside. ဒါပေမဲ့အထဲမှာက water solution နဲ့ရှိရမို့ there will be a high water potential in the dialysis tubing. Okay, there is a high water potential. So water molecules တွေကအငြိနေနေမှာမဟုတ်ဘူးသူတို့ကအမြဲတမ်း moving around လုပ်နေတယ် moving around လုပ်နေတော့သူတို့ကဘယ်ကနေဘယ်ကို move လုပ်မှာလဲဆိုတော့ they move from a region of high water potential to a region of low water potential. So ဒီတစ်ခါ water molecules တွေက dialysis tubing ကနေအပြင်ကိုထွက်မယ် by osmosis. Okay, so ခဏက example တော့က water molecules တွေကအထဲကိုဝင်တယ်ဒီ example မှာဆိုလို့ရှိရင် water molecules တွေကများတဲ့နေရာကနေနည်းနေရာကိုသွားမယ် they move from a region of high water potential to a region of low water potential by osmosis. So water molecules move out of the dialysis tubing by osmosis. So dialysis tubing ထဲမှာ water molecules တွေနေရကြောင့်မလို့ dialysis tubing က
dialysis tubing ကပို့ပြီးသေးသွားတယ်ပြီးတော့ပို့ပြီးတော့ lighter လည်းဖြစ်သွားတယ်ဘာလို့ဆိုတော့ရေအပြင်ထွက်သွားတော့ပို့ပြီးတော့ပေါ့သွားတာပေါ့ okay so dialysis tubing becomes lighter and smaller အရင်ကလိုဖုံးဖုံးမဖြစ်ပဲနဲ့နည်းနည်းပိတ်သွားတာပေါ့ okay so what about the sugar particles တို့ကအဝင်ထွက်လို့လားဆိုတော့အဝင်ထွက်လို့မရဘူးဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ sugar particles ဒီမှာဆိုအကြီးတွေပဲ okay ဒီမှာ we have really big sugar particles they do not fit through these little holes ဒီမှာရှိရအပေါက်လေးတွေတို့ကမဆက်တော့အဝင်ထွက်လို့မရတော့ sugar particles တွေပဲအဝင်ထွက်လို့ရတယ် by osmosis okay so ဒါလေးကိုတစ်ချက်ကူမယ် guys ကူပြီးရင်လက်မေးတော့ Okay, so far, Surabati, Tracer, Cassie, Nota, Ura, Mission P, and Theory are done. I will give the rest. Okay, definitely be right. So I'll probably wait for like 2 more minutes now. 11 or 2 Jarushi, I'll move to the next part. Or maybe 11 or 1, I think. I mean, I should be maybe 10. 11 or 1 guy, I'll move
All right, so this chapter I'll move to the last section. Okay, so the last section is about the osmometer. So the osmometer, what it does is it measures the rate of osmosis. The osmometer, it measures the rate of osmosis. So it's actually pretty simple. အရင်ဆုံး dialysis tubing ထဲမှာဘာထည့်လိုက်လဲဆိုတော့ sugar solution ထည့်လိုက်တယ် Okay, dialysis tubing ထဲမှာ sugar solution ထည့်လိုက်တယ် sugar solution ထည့်လိုက်တယ် sugar solution ထည့်ပြီးတော့ဒီ dialysis tubing ကိုမပိတ်ခင်သူ့အထဲထဲမှာဘာလဲထည့်သေးလဲဆိုတော့ capillary tube ထည့်လိုက်တယ် capillary tube ဆိုတာ it's a bit similar to what ruler လို့ပါလို့ပဲပြီးရင် you guys ကိုအသေးစိတ်နောက်ကြလို့ရှိရင်ပြမယ်เนาะအခုကတော့အသေးစိတ်သိစရာမလိုသေးဘူးဒီ capillary tubing မှာကတလို့အဲ့လို marks လေးရှိတယ် okay marks လေးရှိတယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီ dialysis tubing ကိုဘယ်ထဲမှာထည့်မလဲဆိုတော့ beaker ထဲမှာထည့်မယ်အဲ့ဒီ beaker of water ထဲမှာထည့်လိုက်တယ် you place it in aခဏလေးအရင်ကြည့်ပါ I need to draw it again so you have a beaker ထဲမှာရေရှိတယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင် dialysis tubing ကိုအထဲမှာထည့်မယ်ပြီးတော့ dialysis tubing အထဲမှာလည်းပါထည့်မယ်ဆိုတော့ capillary tube ထည့်မယ် capillary tube ထည့်ပြီးတော့ဘာကိုတိုင်းတာလဲဆိုတော့ sugar solution level တိုင်းတာ so ထားလိုက်ပါတော့အစအောင်က sugar solution level ကဒီလောက်မှာရှိတယ် okay sugar solution level ကဒီလောက်မှာရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ sugar solution ကိုက beaker of water ထဲမှာထည့်လိုက်တဲ့အခါဒီမှာ sugar solution ကို beaker of water ထဲမှာထည့်လိုက်တဲ့အခါဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ beaker of water မှာက there is a higher water potential ရှိတယ်ပြီးတော့ sugar solution ထဲမှာက there is a lower water potential အဲ့လိုရှိရမို့လို့ရေတွေက beaker ထဲကနေဒီ dialysis tubing အထဲကိုဝင်သွားမယ် okay water က it enters inside ရေတွေကအထဲဝင်လာလို့ရှိရင်ဒီမှာ capillary tube မှာရှိရဲ့ sugar solution ရဲ့ level ကလည်းတဖြည်းဖြည်းတက်လာဆိုထားလိုက်ပါတော့အဆောင်ကဒီ level ကနေဒီ level ဒီ level ကနေဒီ level ပြီးတော့ဒီ level တက်လာတယ်ရေတွေကအထဲထဲကိုဝင်လာလေဒီ capillary tubing မှာဒီ level of sugar solution ကပိုတက်လာလေပဲ okay so here you have a capillary tube so as more water enters into the dialysis tubing by osmosis, the level of the sugar solution in the capillary tube starts to rise. Okay, so as more water enters the dialysis tubing by osmosis, the level of sugar solution begins to rise. So osmosis ကဘလောက်မြင်မြင်ဘလောက်နေနေဖြစ်နေလဲကို measure လုပ်ချင် the rate of osmosis ကို measure လုပ်ချင်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီ sugar solution ရဲ့ level ကထားလိုက်ပါတော့5စက္ကန့်မှာဘလောက် centimeter တက်လာလဲဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်1 minute မှာဘလောက် centimeter တက်လာလဲအဲ့ဒါကို measure လုပ်ပြီးတော့ rate ကိုရှာလို့ရတယ် okay so ဒီဟာ measure လုပ်ဖို့အတွက်အရင်ဆုံးဘာလို့လဲဆိုတော့ you need a timer or stopwatch လို့ရတယ် timer or stopwatch လို့ရတယ်ဒီနှစ်ခုသုံးပြီးတော့
ဘယ်နှစ် second အတွင်းမှာ she level ကဘယ်လောက်တက်တာလေးကို measure လုပ်မယ်အဲ့လို measure လုပ်လိုက်လို့ရှိရင် rate of osmosis ကို you can check it out ပေါ့ okay used to measure the rate of osmosis so အစအုံးက sugar solution level က let's say 15 millimeter မှာရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဘယ်လောက်ထိတက်သွားလဲဆိုတော့25 millimeter ထိတက်သွားတယ်ဘယ်နှစ် second အတွင်းမှာလဲဆိုတော့5 second အတွင်းမှာဆိုတော့5 second အတွင်းမှာ10 millimeter တက်သွားတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်1 second မှာဆိုလို့ရှိရင်2 millimeter တက်တယ်ပေါ့ so osmosis ကosmosis ရဲ့ rate က the water rises up by 2 millimeter everyဒီမှာ second ပြရမှာ2 millimeter every second ဆိုပြီးမှအဲ့ဒီလို measure လုပ်လို့ရတယ် okay so ဒါလေးတစ်ချက်ပြီးမယ် guys ပြီးသွားလို့ရှိရင်တက်လိမ့်မယ် Yes, Himan, I just saw your message. Kapalati, Kapalati.
I don't, is it passion fruit? I'm not sure. I don't even know how to pronounce it. Kabbalati. Wait, I'll check it for now. I think it's passion fruit. Fruit in Burmese. You do a passion fruit in Burmese လို့ရေးလိုက်တော့ passion အတီးတယ်အဲ့ဒါတော့သူပြောမှာလားlet's passion fruit in Burmese. Apola. Yes, Heyman, I cannot find it. Internet but then I think it's passion fruit. I've heard of it before, but then I'm not sure. I think it's most likely to be passion fruit. And 1, 2, 3, 4, 5 people are done. I'll probably wait for maybe 1 or 2 minutes. Now, guys, question, that'll be it for today. Yes, Julia, that is correct. As more water enters into the dialysis tubing, the sugar concentration will start to decrease. ပို့ပြီးတော့ကျဲသွားတာပေါ့ရှေ့အများကြီးဝင်လာတာ Guys, questions တွေကလေဘယ်ထဲမှာပို့လိုက်မလဲဆိုတော့ဒီ Messenger group ထဲမှာပို့လိုက်မယ်နော် The questions don'tခုဖြေပြီးသွားလို့ရှိရင်တော့ that will be it for today. Sophia, khဏလေးပို့လိုက်အောင်မယ် ဒီထဲမှာလေ you guys တတိယတစ်ခုကပြောထားလဲဆိုတော့ဒီတတိယတစ်ခုက explain in terms of water potential တဲ့ how water passes into plant cells placed in distilled water ဆိုတာဘာကိုပြောထားလဲဆိုတော့ထားလိုက်ပါတော့ beaker ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ရှိတယ် okay distilled water ရှိတယ် distilled water ဆိုတာလုံးဝတန့်စင်ထားတဲ့ water ဘာမှအနေလည်းမပါဘူးဘာ mineral ions မှလည်းမပါဘူးဘာ salt မှလည်းမပါဘူးတကယ် pure water
ဆိုတော့ဒီ pure water ထဲမှာ ဒီ pure water တွေရှိရဲ့ beaker ထဲမှာဘာကိုထည့်လိုက်လဲဆိုတော့ plant cell ကိုထည့်လိုက်တယ် plant cell ထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီ water က distilled water က plant cell စီကိုဘယ်လိုဝင်သွားတာလဲတဲ့အဲ့ဒါကိုမေးတာ okay so ပထမ question 1ကိုလေကြော်ချင်ကြော်လို့ရရသည်လား question 1ကဆိုလို့ရှိရင်တိတ်အရေးမကြီးဘူး you guys questions 2 and 3ရဲ့ပဲဖြေလို့ရှိရင်လည်းရတယ် okay 2 and 3ပဲရတယ် one got it's pretty straightforward so if you want to skip you can skip it if you want to do it you can do it it's your choice အဓိက question 2 and 3
All right, noted. I will check your answers. Okay, 2 is correct. 3, please, and distill. All right, noted. The third one is also correct, but then it will be more complete if you say water molecules move from a region of high water potential to a region of low water potential through a cell membrane from the beaker with distilled water into the plant cell. Okay, from the distilled water into the plant cell. အဲ့ဒီလိုပြောလို့ရှိရင်တော့ပိုပြီးတော့ specific ဖြစ်တယ်။ဒါပေမဲ့ otherwise everything is fine. Okay, so great work. The others, if you need help with anything, let me know. နော်ပြီးသွားလို့ရှိရင်က you can send me your answers either on Messenger or on Zoom. All right, or I'll check your answers. Nope, that is correct. Okay, that is correct. So guys, we only have 2 minutes left. If you guys still have a lot to do, solution, you can take it for homework, no rush. For the ones who want to send me the answers now, you can stay behind and send it to me. If you guys now solution, that is fine. So those people, yeah, if you want to leave, you can leave now. Okay, you guys are dismissed. And for Iraga, so yeah, oral not to leave solution, no? And for era, you can find out by using stopwatch. As more water enters the dialysis tubing. Yes, era 2 is correct.
Are you going to send 3 as well, or are you sending it later? And Kara, yes, your answer is okay as well. You're dismissed now. And as for they, if things from a region of high water passes into the ground. Yes, they, your answers are correct. Great work. You're also dismissed. Bye-bye. And Trisaga. The water can't hear. Okay, that's fine. And Sulaga with a dialysis tube. All right, Sula, your answers are correct as well. Okay, so if you want to leave, you can. The others, they are, what do you want to do, guys? Aku pomala, or do you want to send it later? Let me know now. Aku type me, teacher. All right, okay. Yeah, I don't really understand number three questions. Okay, number 3, Atla. Okay, let's look at it together now, Daniel. So 3 about explain in terms of water potential how water passes into the plant cell placed in distilled water. So Daniel, distilled water it get pure water. Plant cells မှာဆိုလို့ရှိရင် cytoplasm တို့ vacuole တို့ထဲမှာရေလည်းရှိသလို salt တွေလည်းရှိရယ် sugar တွေလည်းရှိရယ်အစုံရှိတယ် so plant cell ရဲ့ distilled water ရဲ့ရှင်းလိုက်မယ်ဆိုရင်ဘယ်မှာ water potential ဟို high ဖြစ်မယ်ထင်တယ်Daniel Distilled water, right? Obviously, right. Yes. So distilled water ထဲမှာ water potential က plant cell မှာရှိရယ် cytoplasm တို့ vacuole တို့ထက် water potential က high ဖြစ်နေတယ် high ဖြစ်နေတော့ water molecules တွေက they will move into the plant cell through the partially permeable membrane by osmosis. So ပထမတစ်ချက်ကဘာပြောရမှာလဲဆိုတော့ distilled water has higher water potential than the plant cell. Bottom point. ဒုတိယ point ကဘာပြောရမှာလဲဆိုတော့ so water molecules move into the plant cell through the partially permeable membrane by osmosis. Okay, so the points na ku pyo in asimbi. Daniel, is okay? Okay, yeah. All right. And Iraga, okay. The answer got it's half correct. I met Ira the lo yila lu shit na for we are completed okay. So dali o mat tha chin mat tha lo ya da bon lai ya chin ya lo ya no. So you guys are all dismissed now. Okay. And theory အဖြေပို့လိုက်လို့ရှိရင်ပြီးရင်စစ်ထားပေးလိုက်မယ်နော် Questions မရှိလို့ရှိရင် you guys are all dismissed. Bye bye guys. Have a good day and see you next week. Bye bye.